Meur a labour archeologiez a zo begret emañ er kerian blavechoù tremenet, kaset da ben ga kuzul departament pen ar bet. Bep tro ne ket furchade go evoin met diagnostiko archeologel, goulennet a rogo ber labourioù treset varol l'erkizitik. Ar pa la voa lakat varvel kemen dil l'er archeologel a vije ne vern an deiziata aneo. La chanter kentan e David Nantek. Etre ar mogerioù hag ar c'hastel eo bet kavet savadurioù mogerioù. Seblant a bezan pe mogerioù evel ar pezon eus koste su. Da va varet eo mogerioù difen, gant marteze kazmat pe traousert se. Pe ar pezak ar refe bezan verioù bevan evit soudardet pe tud o labour attendement. Ar c'hastel se a zo ar c'hastel kentor Plaisance, evit bevan, hag ar mogerioù a zo bet savet d'ar c'houde setu perak o deus un enchadur an tammig disheñvel. Savet on eus bet anaourioù e barz an touflezioù, ar pal a oa gwelet peler e oa ar fondasyon. Don a oad int, tro daou metrat tamm pedam. Anom kelet don or, pegur bez e oa dour o distreiñ. Diez e oa da labourat ne veze ket gwelet nentra. Setu pa wezet on eus pa veze gwelet pen ganto ar fondasyon. Dedenus a oa treo, peguer on eus viveoù disheñvel on eus kavet e barz, hag an kaz a trez memestra, tre sort dizour marteze e barz, neuze war a seblant e c'helfe an touflezioù se bezan didour a kentor just toudou. Drase ar c'hel bezan marteze viamet gant ar fed emañ ar c'hastel se, ar c'hastel Plaisance ive, neuze touflezioù gant geot, fe un tammig braour. Karjan a zo ver hag a zo karet gant an tud o bevan kichen, hag plijet e oan dom gwelet o klask an avezout gweler ar c'hastel petra oa ar rog. An an izidi hag a zo tremenet tamman o deus a vechou komzet deomp diwar ben ur c'hargons aour. Ma veze klasket deomp ar c'hargons aour hag a vez kuzet war a seban e Karjan. Malheureusement on eus ket kavet anezhañ. Guire e kaver menek war ur renabl madou eus ar bloaz sektek kant pevarzek a pevarug en miret e dielaou eg an departament eus ur c'hargons a laoret, a kizellet, ru an doubladur sei hag an torchennoù en diabarz. Priziet e voa da bev a ranlur d'ar mare se. An ar vran va so, pe trivuel va so, ve anlo, bien sûr, tout dut biena, mais je place que les gens, je peux pas. La varié, la souterraine de Pointe, à Gabaké, en Ilis en Louga. Voilà, zo bet Ilis en Louga, à zo diskenet, à Mestra, un riboul, pas 25 mètres à peu près. Mais non, qui veut diskenet en mètres, mais en tas, zo bet diskenet bars, mais d'ahoule, ou à stanket. Et tu, zo bet des jambes de la varre de buire, quoi. Amon er parti de har vuez ni por miouan a deuet da kerian da c'hoariella, da neicheta, miouan kiz a barrez a deuet ahet da c'hoari, quoi. On a assez 107, mais ni gavé moyenne de zone de barrez ga krambalet. Entol yo ba hamoer, hag el bastien bunese, hag et eum da c'hoariella en pusat, ba hamoner hag an outro le roux, oblige ket ahet e hanger. Parce que le Brésil est là, avec le gardien à Castel, mais dès que dit l'eau, je ne vais pas faire quoi. Je suis là, ma rose ou ma barrière,
Io quella di fu pondesciu io saluga. Ermesen do dentro do passid. A questi in tiol da dufes. Baha molle en herbasial da bega quis. Nisia var ramperien var nyella drentul e costes ben dufes. Da ramas kistin beshu. Mais bon, der leier en tambigi, mais stalla Arredia o de VVD pense que mose o que calza a waturu da burmen duara manner wonne bit puri baras won en pralle bit ben natan de kitchen un bit patriblos puisque a mesta no ye bit glaset padanel brisel vein chikurneha diu takwi chasizun agave digase de zaud da beuri be tout da duaru a manerama no vidan drahe no he no da baya gis gumekel no leas da furnis da man da pau da maner bara leas bara agamon erwisha bloas no he o ye da her proprio tro da maner Isterwech de labour falhat da hebe a ramperen an doufes tout da pakeier a kichen heller ma wa drees a lino da trou e sevel ye an dra hebe het ober erwich a bloas. E kerz an anteren genta eus an ugenvet kanvet, e vo e gret gant ar gevredigez mignon net kerian, kamedou kenta ur raktrez mirdiou riez, drezigas da hastel, a rebeuri a traoal eus an engoun, bet astum a debro leon, barz manerioù a tier julodet a c'horn bro. Digor e chome a hastel d'an ol a drugaret ar gevredigez mignon net kerian, dorn a dorn ga kefer monument chou historel. Redouaneuret a re a zeuet a velet, skei ouz an our evit goulenn digor gad ar gward. A vechou veie kontet kaer gad emma, diwar ben histor a hastel. Mervel a re az ar gward diveia e nantek an unnek a pevarugen, a nevo e laket den e beten eler. A restetze, neus ket furchet bezon eus gret nemet anav da durioù, setu gouzout a reomp peus tamm o savadur anman, tamm o fozev du ze, gwelet on eus an drase dre trancheoù. Neus e pijet e vefem tober marteze ar furchedenn de etre an ov trancheen e reomp gwelet eus kaz a draoù sur a war, neus ket gwelet roaz hag ave fe dedennis da gwelet hag ar fe chikour ar c'hanon da gompren ar restetze hag ar pez hag a oa ar rok. Thank you.